pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tirad Bus Network. DZTP RADYO TIRAD Bus. Tirad Bus, Tanawag. Tirad Bus, Tanawag. Okay, naimbag nga malam tayo manang gagayem. Kumusta kayo? Kablawan da kayo ti naragsak nga malam ti tumunggal maysa. Ken nakaradkad nga malam kuma ti tumunggal maysa po. Kumusta anya ter aramidin tayo ti dati nga gundaway. Napukaw ka din tayo patay-patay nga o trabaho nga o gali. Basi man di kita masapur nga into na rin, gilaing mo nga saang akanayo nga madilay. Dahil ka po, alaka ta sapay ta nakaradkadlat ta, titubang galmay sa. Itiyan niya mga raramidin tayo po. Aburito ka iti bambanag, nga trabaho, nangro na po ka iti katal-talunan. Of course, handa mga katao rin ni kablaw tayo. Talagang base da. Dagitay naka-Facebook, agbuy-buya tatay ti DZTP Digital TV. Kumusta kayon? Nangro na po ka dagitay agkasangay itangal daw iti nita na pitsaran 26. Martes ka rin, Miyerkules nakamati kawak pa niya. How many days more to go? Tatlo danunan tayo ti Christmas Day on 29. Kasi isa niya 29. Well, nagitay padag ka-countdown. 20 siyam lang na po nga minutos nga aldaw. Sa bagay rit na tayo adda tayo niti arubayan ti Pasko nga makungkuna. Okay, dati programa tayo kit bangi paay ti nempuswan nga serbisyo publiko bang padayaw kan mang padayaw ka dagiti nembag tarabida mga anilisar ka dagiti bambanag nga rumbeng kuno saan ken mang koordinar met apo ka dagiti bambanag nga saan ama iyataday nga arabid wenno adda basit kiluna ken dagiti damdamag apo nga may danong kada kayo manipod iti Region 1 iti probinsya nga Pangasinan, La Union, Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Akas gagangay iti taray dati programa tayo at daw muna nga sonata. Tatno ti kasta mangted ti kanaygay rikna ken panunot iti tumunggal maysa nang runa po na managam ti Victoria. Siya ijay downtown at dan nasabat ko balasan kinidaya iti kanigi imisem nakasamsamgi Victoria tinagan ko kinunana inarem
alada ni Victoria iti denna ngem malas ti amin amalas inangaw na ni gasa ididimteng ti may saa pasama idi na pana nagpasyal ijay balayda ni tatang na tiin na nakasarita ay baro pasensyakan kaawanan ni Victoria intaray day kay ati akaruba nasakit tinakem ko itinapasama ket napana naginom iti ara tigasat ko sinang sangita taawanen tiliw-liwa ni Victoria ket awanen iti denna naglabas ti aldaw bulan ken tawen nadamag ko ani Victoria simang peten dagos ko asinarungkaran mailiwat unay ken kuanan ngemad damet ti ubing akaduanan ket ditan tinagpatinggaan daytoy kanta ti istorya may banggit ken aya tanag sublin ti liwliwa ni Victoria sinobliana nubitin ka doblem adenggen daytoy kanta nubitin ka doblem adenggen daytoy kanta Victoria, nga miso ti basaran na apo. Nagbaliw lata, nagsobligirik na din sinubyanan na. Oy, maya man dayta nga kaslamang pasagid niya. Mang pasagid, karites ng subli iti madi nga bisyo. Mang pasagid karites ng subli tinapintas nga aramid nga isutatan ti marikrik nana iti agdama. Ngamang mangted ti buwelo, panunot ken human health. Dahil apo, tata, classifications no anya dagito nga si Dublyanam. Si Dublyanam kadi tinagbalin nga datay kuripot. Si Dublyanam kadi tinagbalin lalo nga gastador. Si Dublyanam kadi tinagbalin lalo nga na inayad naginad ti aramid na dagijay na duma apo nga classifications ken dagitay panagugali ngamin sinubyanam kadi ti lalo nga managtulong iti padam nga tao dagita sino man anyaman dagiti kakastoy nga dakanyam tatta no nasnas ken dagiti kinaimbag mo iti tao ket sapay tagtultuloy data, sapay kumataado, ti makatulad kanya. Naanos ka, o ren o kisayan da data sweldo, o gilata,
hangay sa tinapatag kanyam, kaya di kinagagag, kinasalon at mo nga mga ipapay ti serbisyo, o di ka siya. Pera de los medos, at tatay kurang pay apo ta rabid na. Kaya't nagagsubsobra tay kabatong na nga gung muna. Ay nakaw la. That's life ako na dahil. Kastala nga po iti pasaran na duma. So nga nakagasgasat ka ba no ti nagbaling nga gayim mo sinubyanan mi dati nga gayim mo liniklikam laang idi agsipod ta daytay saang kumang nalatak tinagan na ta ti dati nga kadwam idi kadatay nalatak tapno siga kakaramang kabug nga may sumikat. Uy, kadwa man naman di kasto dati mabigbig diya nga tao ni Poncio Pilato. Kasya editi kaya mo nga kadwa. Ngem nga po nakita naranyagan taglikbo mo, naranyagan ti panunot mo. Oy, pinadas mo ti nakikadwa ti maysa nga nakakaro pa ngimsyak. Iti tabasan na. Haang nagarbo iti bulusa. Ngem kadwam karagito gundaway nga isumot at iti pangalaam na kita ehemplo nga pampanag nga data kita sibugam mo tinakarkaro nga attentive nga rikna. Oy, di ka di mayat ti resulta na gagayem. Ngayon no sinubyanam da di kanayo nga bartag. Awan ti pagbanagam ba talaga? Maksayan da imbes nga danunam ti tawo nga 70 nakaw nagbalin laang nga 65 kung nudi man kidi nababapay. Agsipod iti panang sublim daji kasta ka nga aramid. Kasya po, mabaling nga nasirsirib kayo pa yung madugam at adugam siyak at ado pa experiences yung siyak na naanos kayo pa yung siyak karag iti bambanag nga dinteng nga nagbaling challenges iti biyag mo. Nakita talaga ti imais na. Deko nakon ti pundasyon iti panang watiwa mo panang pagnam iti dana ngagturong na di kaya mo nga danunan dayta iti the best nga addang exercise nga dati mechanisms na wano dati makina dayta bagim kondisyon na kondisyon awan na pulos ti taltalyawan no kasta nga dadagitay mangsair na tarignam tuloy lata wow kasta iti talaga nga datay maysa nga baka guy-guyudan na lata na jay wiki-wik nga ure ado ti bangmangag na diretso lata nga agtrabaho tatno maidanon ng tuban jay den santuan kalpasan agbuelton tuban until malpas totally nga maiwakas dayta nga trabaho kasla nagnagam dayta nga bakang kununwang kasta po ti yarig na no adu dagiti sao nga mangagbo kabayatan di panang taltalanta mo dayta nga danang nga turungan amo taltalyawang kasla teko na ako nga kaladatain marigrigata nga baka nga mangguyguyon nga aging gana ti may tungpal mo oy nagado ti pangyarigan niya pagsasawa ko na proverb diyo nga kunada uri ka sa ano ti mangmagam no dahil direkta iti panunot mo may wakas mo may tungpal mo napintays apo deta dagiti apo ti talaga nga may palagip laeng dati programa tayo nga tirad pastanawag tapno aglilin lagit tayo apo. Okay nga ron, 44 minutos kalpasan dalas 3 ado pa'y kalpasan dagito nga pakamo.
Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. At dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. At dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukuha kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagito yung agtutubo na datoy tata. So, doang nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Tirad Pass, Tanawag. Okay karon, dante 51 minutos kalpasan talas 3. Angkay nga mamuma di bagbagak Nadajid na pamayan na inayad tigaraw na kaslapag-ong. Naganan datay na inayad mo ti panakay wakas na dagiti bambanag. What causes you to be energetic or happy now, today? Anya rajay, anya tinang Arabic kanya. What causes you to be energetic, happy now? Gapo ka di iti countdown nga mas asde ti Christmas. Nagtipon, gapo ta birthday to. Uy. Ayay. Ken, anya ti madlaw tayo nga nang paranyag kabayatan iti kadam iti adda ka ti Central Business District iti siyudad Acandon. Uy, may salay to'y pakairabanan dati naranyag apo kabayatan nga mapangkama makiin na do iti Arabing night market. Dagiti kali makitkitam nga naaramid nga Christmas tree along San Juan Street dayta ti sakop ti Barangay San Jose, Quezon City, Ilocos Sur. Kabayatan iti sabali nga bangir nya iti sabali nga lugar dadyo mam kunada muling
muling nagliwanag ang Aguinaldo Highway, daang Hari Road, Open Canal at Imus Boulevard sa Imus Cavite dahil sa mga nakukulay na parol sa Center Island para sa Yuli Tide Season. Ito yan. Pagtakas lamang, di malagi ko kami, ninabasak na ito may panggap iti sa balik mo lugar. Kastamat tata dito. Ato na iti mga Arabid nga, mga Arabid iti talagang pintas iti lugar, gapungar iti panagisagsagan nato yung masapol iti lugar tayo kat nadalos, naranyag, ken mang patanor iti napintas nga relasyon, dito mong galmaysa, napintas sa relasyon kinapo Diyos. Anya nga iti relasyon tayo apo kinapo Diyos. May pagpanakal ka rin, dagiti Arabid tayo, nga makikita na itinaldaw-aldaw, oray no nakaturog ka. Nado makakabaso kan sa pa, or makakaturog ka ta, kampay idi, adati dinanog mga tao, adati pinaidamam kanwa tao, kampay idi, adati tinulungang mga tao, iti tagtagay na mo, kampay idi, adati nangabakam, dagita po ti talaga nga tumpar, oray no, maturog ka niya, pakariknaam apo ti una ta siyempre oray no tayo panyam puro ka na nagpudot oray ka lang makaraing mo ti pudot na naggalamiis oray ka lang makaraing iti lamag na kasta po na ta niya kita tayo mandatoy gamin talaga nga ti makikita tayo po dito'y partikular iti sakop ti barangay San Jose. Kumusta po ni punong barangay nagkati rin na talaga niya di panang lagip punong barangayan. Namin dito niya, kastoy man, may sa dati barangay San Jose, Canton City, Luxor, di mangayap apora nga ilipas ti Christmas decorations babaan dagiti barangay official ti kang runaa nga iliplipas dakat ti bilang dagiti Christmas tree nalatak ang makita ti kinapintas iti nagsulyan iti tunggal crossing areas iti tunggal block iti panakaramid dagiti Christmas tree ket saan na basta-basta nalakagapwen iti nagduduma a disenyo ti stars ken dagiti Christmas lights. Iti pagabuklan apan nakaarabid dagiti Christmas tree ket lalo amang ipaay iti ragsak gapu kadagiti agpapada nga katayag kan disenyo dagiti iti kanayunan nga pangpangayad iti celebration ti Feria di Candon 2025 formal mangrugiin to no December 1, 2025. Dadya pa'y nakita kamay sa niya apay nga mga kaslaang na santo la datay aga additional ba dadya mok no adda dati makita di ko nang ni mapalimagayam nga decorations dagiti empty nga bottles ti plastic bottles ti soft drinks talaga nga napili pa dadya narangrang narangrang nga kolor na manipod ti base na aging gana di ungto nya puro nga naarabit iti dagiti plastic bottles iti soft drinks iti korean na yellow green nya yellow green. So kumusta dagiti barangay officials iti barangay San Jose di punong barangay na excuse me po Jack Butler malagip yanakan na managlipat tinumuti biyang tori amok di kalman tatay nalipatak to man korang lang dati soft drinks ba nga mainom mo si kaki di niya napo na dyan dyan korang natakapagkakasya kaya oray pa di ti barangay kumusta kayo apo na kita ito agbuyboya ti YouTube iti dito ya DZTP kaya dagiti nakadado di ka lang nga agtitinulong iti barangay Talogtog mismo iti along kada iti main roads na ket repainting ti mararabid ti panang pinpintada iti daytoy igid ti kalsada da sa dinno talaga nga parang maparangrang kasya ti awang kada tinepundo apo kapitan kada dadua barbarang kanya saan nyo kadi nga napunduan da jay ti repainting beautification kasya including kami di beautification na di panagpinta panagdaldalusan ni cleanliness program nakita iti talagang mararabid apo iti kasta ka nga
Daytay makungkunang panagsagana tayo apo, always cleanliness drive iti maararamid. Papur apo data iti salunat iti tubunggal maysa. Anya nga ro ti pagbanagan na no diti lang abem iti kina cleanliness ti puloy ti angin. Awan na pulos ti malang abong na ititipon. Oh, excuse me po, baka ada na ti madamang merienda may titipong sa bali nga malangam. Dagita amin ito talagang mang bapangayad, mang baprogreso, iti tubunggal maysa. Dahil nakita ka na dyan talaga, talagang nairanta ko na kung hanga basta-basta gamin, makaornong ko, tiasta. Dahil manuti bilang na kita agarop sa ti dosi nga, mga 20 nga pe, di katayag na dati Christmas tree. Di mo bangir, diyan ka mo na anya nga black dito, black 5 sa, so dahil kumbera mo dahil Christmas tree, ti dati kulay brown, and then ay tapkal button, dagiti gadgets dagiti kalugong, anyapay, silver decorations, dagiti arabatan tayo, tibagi tayo, o dagiti tinay amin. Ti kaming Christmas tree, dati pagilan dato apo, dati surviving, baka survive kanyam, manipo diti ladingit, isong may mabalimong iarkos. Dito, kasla ko ba di kalugong? O nakita di kalugong. Nanya ti serbi ti kalugong. Salaknib mo, manipo diti pudot nga ipaay ni Apo Init. Salaknib mo, manipo diti, dito yung panag-arbis na. Tadi ka puman na tayo. Kasi, anya pa ay. Dagiti tato baka, iti agriculture baka, iparada na pa, dagiti all the wiki-wik. Wiki-wik, baybayan na tayo, kulay ng originalan. Kasi sila tati bangi paragara nga po nga at da iti dati nadaang nga usasar mangi palagip iti napalabas. Dadi original na nga kulay kasta po ti talaga nga saan da nga balbalyan, binalbalyan. Nanyapay, walun sa jak amono dadi innem nga Christmas tree apo ti talagang gaget nga inaramid da. Along iti daytoy San Juan Street iti nakin kanawang nga paset no si kakat agpamyanan naking kanigid mo ta paset na no si kakat south direction mo ti panagdaldalya sa mo. Yan at the same time kaya dagiti pa panangkalata nga awan tinakita nga nayayadi nga root. O kasta tinno pa dyan nakita kita nga lugar nga. When iji barangay mi mga tuloy-tuloy lata mo dahil panagdaldalusan. Weekly nga clean up drive iti mararamid mahit ken dagiti pa dumang nga barangay dapat kumapo kapitan niya LPG ket adda kumamo dati DJ ka kayo ta DJ ka adda ti agkumilap gilap kumamo niya tano adda dagiti papan DJ ipagpampanakal tayo tatang Eco Park iti sakop ti barangay Palakapak ket makita damay ta. O siguro dito most probably apo dita sa degan niya iti sakop ti barangay Palakapagan mabalin siguro kung nagdadakkel di kayo dita kumusta kayo apo dita ket addan ti naikabil da nga Christmas decorations. Wow, ken dagiti nadadalos nga water canal tadita ket makita lata nga agturong sa Jep kasla di nadakabad di Boulevard di kasati Cavite ket nadalusan amin nga lungog iti water canal. Awan ti makita nga dati sa akasiti dati nga mabaybayan kaditan nga po dati Christmas kagarod in kaso da nga dati atanda po nga palinisan da. So nga kastamin ti mindset tayo ako amin tata nga parang official kasta po ter arabi din tayo. Kasla kadagiti kadagiti dito coastal barangay. Amok kadeta nang naroon na po ti barangay Darapidap nga pagturen na po punong barangay Ricardo Bugasto ya on the kwata ta dagiti na po sekretaryo da adda dati benchmarking iti siyudad ti kanati Bagyo dagiti da duma nga talaga nakasango kasjay ket aman, so dato'y punto tayo gamin natin panang daldalos tayo apo. Kadagiti paset na iti luglugar tapno becomes more brighter the whole night
ken anya apo iti idulot na data. Nasa liwanwan nga rik na, panunot ken pagbaliwan na di desisyon nga timay sa nga tao nga dati panggap na nga saang mayataday gaputi kapintas ken ginadalos tagli muna nay gradual limot ngagbalbalyo apo direk na di desisyon na masapol nga subyan ako niwana masapol nga dati this coming Christmas celebration kat mapagtunos pa man na direk nami aduwa apo kasi ya masapol nga maging boyfriend ko kay maging girlfriend ko mo nakasutata dahil tati in presume ko dahil tati talaga nga encouragement nga agbaling nga blessing kanya this Christmas season this holiday Lenten season nga makungkuna ken dagiti panakasorpresa apo dagiti sangsangayli tayo unang kiti bakasyonista tayo nga aggapo iti sa Bali probinsya aggapo iti sa Bali nga pagilyan taga nakaschedule tata December iti panagbakasyon da taga duamot apo data talaga iti mararabi niya kay mapalpaliw tayo nga kadagiti Lenten season ka talaga nga iso iti intrantadang nga panagbakasyon manipod iti adayong lugar manipod iti balasiw iti tao so nga get ready always ready all the time nga adda dagiti kakasoy oy uray pay dagiti adda di tianggi dagiti store masapol mo to nga ikanyo ti decorations na is sari-sari story ta barbarangay da kayo ibitinan nyo mo to adati pangkuha mo to awan sa mo to nagaya dagiti Christmas tree nga bitinam ti candy niya nga tangtangadan kan dati apan sisidutan dito bing tawrin no apula kay kasi dutan naman no dati korsunada nga naibitin nga candy ay bayan nyo ata interesado do kang araw basta mga dati pangramanan ay daduma kay di kay siyak hindi ka gaputa ka siyay sukatakon ti bato dajay nagbasutan da nga bungon ti candy ikakon iti anya ikakon ti bato na ti baratan kasjay adalang di decoration sa ngem dajay naganan datay haam nga sayangem tapos bet iti ragsak da dagiti tubing nga mangbigbig mo ti presensya data inka inarabid nga Christmas decoration dita ayan ti store mo welcome ko na mo di jayam ken mangarami ka mo distrahiyam nga lalako uy adda ti giveaway na ada giveaway na nga may sa nga naloom nga saba o dagiti ada ti giveaway na nga may sa nga paggugusto nga batsyongo nga daytoy bayabas ada ti giveaway na nga may sa nga nalukbag ken nasabit nga lukban wano datoy suwa ne andan sabat na nagparwarasan dagiti konya dagiti lako nga naganan dati sandya nakita ke di market ke padasak to mam ti kumita ta kita itu nabirbirde ti inta itu pangramanan man yan okay ko 5 minutos kalpasan dalas 4 subyan dagito pa kalpasan dagito nga pakamo. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti dalluyon iti kabay bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti dalluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti dalluyon iti kabay bayan. Amuan ti lugar apagbakwitan ken
ti kadarasan ken katalgedan adalan apakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng tilayos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti genggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Tirad Pass, Tanawag. Okay, tada tayo kundaway, ta subsublete programa tayo, ta kundaway niya, ta pastrikan tayo man, itiling niya, ni partner ron na tayo nun, ta adda iti idaro na, nga kabarbara nga damag manipon ti area of responsibility na. Partner ron na, kumusta? Naimbagabala mo, go ahead with your report. Yes. Thank you very much, partner Nick. Ada ito Ajay damag iti probinsya ti La Union, partner. Kanaigan dito na-restar awan sa datawa garo kalas 11:45 iti bigat iti Kalman. Sanjay San Juan, La Union,
Ano sa dino digiti operating units iti San Juan NPS kasli juris kadwada digiti kamang ti La Union Provincial Intelligence, Provincial Investigation and Regional Intelligence. Ti akusado may sa lalaki 53 anyos sa sawaan Manalo na taga San Juan, La Union. Nadugat na arrestar may gapo iti bilang tiwaran of arrest gapo ti kaso nga frustrated homicide. 72,000 pesos partner tinirekomenda pagpiyansa at akusado para ti temporaryo pan nakawaya-waya na dito kataday tatan iti San Juan Municipal Police Station. Kabayatan na, dito panaglabsing iti Municipal Ordinance number 1/2019 an ordinance prohibiting gambling. Kaya na dumapay ng illegal nga ayayam iti munisipyo iti Santo Tomas, La Union. Kaya na da iti may impose na penalty kano sa dino alas 3 media iti malam iti kalman dagiti napiliw nga tattao may sa babae 58 anyos nasawaan jobless, may sapay babae 52 anyos nasawaan jobless, kan may sapay nga 32 anyos sawanan kan may samot lang nga jobless nga kapada dagiti nga taga Santo Tomas, La Union. Pasar iti report ti PLP ti Santo Tomas Police Station ay siyang kadatan sa illegal gambling operation. Ang nagresultan ti pan nakatumag dagiti nadakamat nga tao kun aktuda dagitoy nga nagaayam iti indipis. Nga tuit ngano sa dino kat naala dita iti possession da dagiti maysa nga set iti playing card kan 181 pesos ti naduma-duma denomination. Nagiti na sumag nga tattao kat nai-issuan da iti citation ticket. That's pasat iti pan nakamulta da partner Nick. Kabayatan na iti sabalipay nga damag apantayo mo ti parte na ti probinsya ti governor iti Ilocos Norte. Dahito inarestar mo lang nga tao na kumpiskaran ti 1.5 agramo ti mapapati asyabo agaro palas 12:48 kana talauna 15 iti malum iti Kalman sa Jalawag City, Ilocos Norte. Paban ka dagiti operating unit iti Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence, Regional Investigation kan Lawag City Police Station. Iti masuspetsa may sa lalaki 48 anyos nasawaan construction worker nga tagalawag City, Ilocos Norte. Ito ikat payan iti bypass operation no sa dino nagsultante pa nakaresto na kung panakala dagiti subaganat ng ebidensya kabayatan ti operation. Iti drug evidence 1.5 agramo ti mapapati asyabo nga nagatadan ti 10,200 pesos sa palaon ti patahid sa transparent plastic sachet. At may sakat nagata kung talumot tinaala iti mismong imot ti suspect. Dagiti ng drug evidence may sa pidaso ti 1,000 pesos nga adda ti 5 nga pidaso nga taga 1,000 pesos nga peke nga nausar nga kasbay bas money. May sa nga nangisit nga green pouch, may sa nga transparent plastic sachet, may sa nga cellphone, kada dito ikat na inventaryo ka na markaan kas ebidensya, ti data nga oras kanito. So data partner, iti damag tayo, manipod iti arwar, ngayon natan nawagan, ti dito nga gundaway, para ti tanawag Tirad Pass, Ronald Okoya yun, Tirad Pass News. Thank you so much sa partner ti tata nagdudubang nga damdamag. Anya nga tata ti resulta na nagiti arrested nga individual niya ket ag December awanan ag Christmas da jay karsel apo jay kustodiya ti Municipal Police Station. So nga teko na kong panagannad laeng tal Malaysia nagiti temptation nagiti panakasulisog tirik na kasla karagiti illegal gambling ije paset na ti Santo Tomas apay awan sa bali ka di nga awan sa bali nga pangi kuanyo di ragsak pagpastayman tay pagarupi siguro ket babalin nga inararamid dan gaputan na punwam goten di punong barangay. Ta siyempre punong barangay dati tinwa masagid tirik na nang muna. Tapay ngamin saan dagi kang kano handang ipapayan ti panagbain, panang respeto. Isa yang kadalatan ta ag susugal. Kasjay apo
sinuman anyaman ti klase na ni barangay official ang kumang nga iso iti rason nga sa amo nga pangbigbigan pangipayan ti reputasyon ken kuana aramidem ya tapno napimpintas matla nga ngam itata dagijay nakarkaro pa nga nagdi arrested nga individual other wanted person dagijay akat siyempre ka talagang mag-Christmas da apo iti handa nga kadwa ti kamang ti pamilya da iti panakarambak na iti Paskwa. Okay niya lakas di apo ti talagang ayan na ti linya na kanya pa dati po nung tayo manda dyan nga tabag at dati mo iti pasat na po niya iti pasat na mo iti lugar nga iti tagudin nilo kosor at dati naresto nga may sang akusado babaan ti bilang ti warrant of arrest nga inserbi dagiti operating unit ti Alili Municipal Police Station nakas lead unit ken ti Tagudin Municipal Police Station ti akusado ket may sa apo nga lalaki nga dati ket agtawon ti 43 na asawang kan dati agenda ti Tagudin Ilocosor para ti less physical injury. Adani ti recommended bill nga 2,000 pesos. No pay kasta ti akusado ket dati ket pimusayen idi bulan ti Setyembre 2020 gapo ti hypertension nga nailanad iti death of certificate nga impakita ti kabsat ti pimusay nga akusado. Kabetan iti sabali pay nga napasabak iti Tagudin Ilocosor dahiti man na malicious mischief and grave threats at napasabak pa lagi di Oktubre 31 iti agdamatawan ngam dayto iti na-report iti police station ti alas 11:20 tagsapa iti November 24 iti agdamatawan ti biktima ket bay sa apong lalaki nga agtawon ti 65 na asawang ket ti suspect ket lalaki nga daan husto tawen agpada nga dagito ket residente iti Tagudin Ilocosur. Mibasar iti police report, ti biktima ket personal ang nag-report iti Tagudin Municipal Police Station ket impresentar na ti certification to file action ang napitsan iti November 16, 2025 para ti malicious mischief kontra iti sospitsa. Segundo iti biktima nga ti oras alas 6:30 ti agsapa iti Oktubre 31 pa lang 2025 nagawad iti pagtaganda no sa dinno anadlaw na nga ti karuba na nga dati suspect at adda ti pigpen kumit kita kingkuan na kat dayto iti nang ibalikas iti yung inaapakan mo akin palin yan gapo iti data timpor tinaputo ta parag sinubang tinagbaytan da aging nga dati suspect ket winaliwali na ti alad ana aramid iti kayo aging nga dati ket natuang ken naikat ti alad arason at ti biktima ket kakinpluntar na ti suspect. No pa kasta ti suspect dahito ti nagsasawan ti biktima ket kinuna na halika papatayin kita o sarna po ti kaslato rek. Gapo iti data dati biktima ket nang isayangkap ti reklamo iti barangay Lupon iti data barangay da iti Tagudin Ilocosur ngem ti suspect ket dahito ti nagkagkad nga imbaga na kadagiti barangay official nga agkikita dadalang kanon iti korte. Inayon ti biktima nga mangipila ti korte ti kaso slight physical injury ken grave oral defamation kontra ti suspect no kasta ti nasuwa kaso ket daytoy iti dinismiss ti provincial prosecutor. Oral defamation dati panangibaba iti panaka-insulto di maysa nga individual sino kada tayo iti nakararamid ti kasta nga gapula ang kiniwan de la Cruz iti panagkikita misuna pada gagurang isuna ke barangay official ket gapo ti kasjay dayta kadi iti sa among panang respeto ken kuana ket ipaayam latan iti dati pagkukuno oral defamation nga panaka-insulto iti biang na nakarumot adata masursuruan tayo sursuruan tayo ti datay anyaman ti outlook picture dahil may isang tao keta ipaayam at talaga ti respeto takas tanto mo kanya antay nga mo no oray no nasirib ka tatagatawan at danto mo ti panagkabalim next year oray no may saka nang nagrudo na may saka lang public
may sakang private citizen. No private ko na tayo kadagiti ordinaryo nga mamamayan mo no ko iti constituent. Di gati barangay office ganda kita appointed barangay dagiti ti pakikadwaan tayo nga pakiguyugan tayo kadagiti nembag arabi kadagiti program nga arabi din da malaksid no dagito kita napamayan namod nga saan nga arabi din awan na ti political will nga arabi din iti tulungog ti barangay da kita nariga mapay nga dato kita pansinin ito nariga mapay nga pagsasawan at damo ti rights nga husto nga banag tapno ti kasta may payam ti pamabalaw kadakwada anya data dati ko na akong nga tinapalabas nga during Assembly Day no sa din no nga ipiksa batan di kaririknam nga ibagam entry kasla dati disclosure dito kita mi sa amba nga na arabi dati programa kunaya kasta di mo't awam mo't tinakita mi awam mo't talaga nga makikita mi talaga pagbaliwan na kung na yung nailan at pa iti nga dapat i-budget na until now awam pa mo't na irugi something like that apo ti kasla jay kunakon nga pagbanaganan. Okay, karo, 24 minutos, kalpasan, telas sa 4, subyanan da ko ito pa, kalpasan, dagiti, palagi pa. Tirad pa. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation datoy panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Sabi natin habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy manami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulan ng pitong ito. Sa healthy habits mo na go. More. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Let's wander, Tarlac and Bataan.
In Capas, you'll find a 54-hectare memorial park, which used to be the site of a prison camp that incarcerated thousands. Today, it stands to honor the fallen. This marks the start of the 97-kilometer march that went on for 7 days. After the war, reparations were made, and this bell tower stands to symbolize the reconciliation between the two countries. At Mount Saman, you'll find the Shrine of Valor, the scene of the final stronghold, honoring the gallantry of Filipino and American soldiers. Walk the pages of history in historical Bataan and Tarlac, or go find another adventure. Tirad Pass, Tanawag. Ayan, tuloy-tuloy po ti programa to niya. Danti na palabas ang agalas 4:30. Muna eksakto pa kita niya, alas 4:30. Nalisto po ti intay panagaramid kada iti ilipas tayo. Iti inaldaw-aldaw para ti pagsayatan na po iti familia tayo kasta. Iti kanayong inaldaw apong aramidin tayo. Tapno daytay ang palasubot apo na jay bambanag niya ang palasod agad kakasta nga intay apo aramidin. Ta daytay masapol nga colorful ba no colorful no talaga nga nakaliti napintas apo iti pagbanagan na. Wala niya dati may sa kumusta po dagiti manalon. May sa problema dan sa tata. Baglakit din ta so far kat awam ti pipigsaan na nati todo niya. Tanay totaling awanan natay na nagapas amin nen dagiti nagkauna apo idi nga nairaep ken sumagmambasi langanan dagiti nakit kita ti barangay miya nga dati nag second crop iti madama tatanga tumangtangken gam saan nga naipada iti kapintas ti dawan na iti nag-imuna. Iti second crop ni akusla dati nag-decrease na. Dati quality ti dawan data pakagay. Gam tata iti likutan data ti sabali bangir. Dagiti kakabsat tayo po nga manalon iti ti tabako. Dagiti manalon na po ti tabako. Ket mad entry madanagandan. Sapay kumatawang ti dumteng dati kabayatan ti panangpatangkan tayo dati bubugaan tayo nga pagmulaan iti tabako ka maarado kuman kasjay ti amok kanya mait nga dati aslong talaga nga dati marikna ti katangken ti init ket napaspas iti panagtangken dagiti kataltalunan. Ngayon mabalin siguro nga dati kabesa kabsat tayo nga manalong kat adda iti location dati taltalon na kat adda dati pangalugan nga makungkuna datay naununag adda iti nabababa nga pasat ti kataltalunan saan nga kadagiti pamangkagan nga awam ti problema ti deta ta pabor pa kay dino dati naiya ko nga nagtudo ket talaga nga kasapulan na data. Nay, kumusta gaya ba po dito? Little Bagyo. Pasakop ti Barangay Katarman. Ya? Ti Gamildi family, ti Bansano family. Oy, belated happy birthday kay di Madam Emelda Mansano, ti may isang city employee, iti siyudad Akandon, kasangay na kano, iti Kalman. Manon, titabon mo, Madam. Ayan. Nakita tayo ti lugar na talagang little bagyo makungkuna niya. Guwapo eh. Iso nga mag-ingat kayo no pataray ko sa tadi kayo ma-overshoot ka dati sharp curve nga sumangat iti data nga lugar. Kaya adda pa dati sa wagbaman ng pugon sa jay. Meaning to say talaga nga ado dati manalon iti tabako sa jay. Kaya nakapagsalud-sud tayo di Kalman ni apay dati pugo mo dati ko aman manong
talagang never give up iti panagbulam iti tabako dito. Ta napintas dato ta entry dadya no ada ti tudo na sa nga basta-basta dati malubog iti adu nga danom. Tani agsayak mo at nga sige lang agpababa. Agayos mo lang bigla dita. Ket ada ti tsansana iti panakaestimar iti bulang nga tabako no kasta nga adda iti ngatong lugar ken awan iti danag naganan idinto nga dati pangalugan apo iti talaga nga entry talaga nga nakadadanag mo minsan napadpadasan tayo mo't idi palang ada nga sakripisyo tayo mo't nga kas manalo di tabako nga dati dugodong na kat no sinaruno pa iti another nga dugodong nagpaut lang dati mga 10 minutes na kao kasla dati na subsubraan di palayas nan at danton ti epekto na nangrunang kadagitay nagatoda na iti first no nagatoda na iti namindo no di man kiti namintal kapamilunan nay di tanton apo nga mariknan no talaga nga datay nakana kan adula jay na dimma nga nay danong sadyayan maldug kuna dadaya maldug daya so aglaylay ton ti punungnan dagita apo ket masagrapon iti ada iti entry pangalugan nga lugar kadagiti kataltalunan alakat sa pala kuma ta awan agpaiso ti awan ti tudo na nga dumteng apo kadagiti nga panagpatangken dayta kagabsat nga mandalong kadagiti pagmulaan da iti tabako buyugan ta lang at ikararaga po relax na lang tirik na tanai sangsakabay sa balang ti isem tayo no tuloy-tuloy nga napintas apo ti sunrising itagsapa kaya nasawan talaga nga awan apo iti nadalos iti tangatang ayan nadalos kuma iti tangatang nga katulungan nga panangpatangken iti daytoy kataltalunan tayo dagitay kumusta mo tabo nya ti pilyem matata o sinumot dagitay nakapagdesisyonan nang finalize iti riknada nga ituloy da wano subyanan da iti panagmula iti tabako. Dati ko nagkakwa, tuladin nyo, dati napigsati determinasyon na. Isunan to pa kaya na. Hanyon tulak hindi nga kaya. At ado pa iti personnel yaw, nagtitinulong, kinarubaan system. O, di ba? Dagi tati talaga nga marik na Nga mang adada, nga mang parangrang, mang tiganagay mo nga, iti panang suporta buat iti industriya iti tabako. Kadagiti industry iti mais, dagiti dumapay nga agricultural products. Kumusta ba tapo? Anya kaditi naitipo niyo mo nga plano yung ipadaga this season 2026 nga aging gana iti sumurok iti second quarter for the year 2026 gagayem ken kakapsat. No testing yun, naka-tested kada kayo, dahil panabulante maisa kayo, isutar, midam. Ngam no, datay isalasar mo latabot, datay kasla, itipo mo, di mulang matabako, at napintas latabot, double purpose, tika nasa una jay. May kadwang purpose, iti, kuna adda, iti, or rayang pa nga, o saram nga pagmerienda, nakasta, di ba? Uno saan, kadagati, aramaten ma po nga, livestock mo nagado dagiti kakasta tilang korang nagamin mo misa dagiti pagkakatawgod oras laking ka ito oras so na pagkurkurangan oras di ba nga mga rami ka dagiti kakasta tanakan ado oran no kasaparam no awan kurang oras na pagina naamot tay bagi no maminsan kasta iti talaga nga dumalanan na ken anya pay apo dagiti dadumapay nga products oy dagiti makakabsat tayo nga mangalap. Kumusta kayo apo? Kumusta po dagiti activities tayo nga panagkalapan? Tatta ka dagiti naganan dagiti adda ka diti preservasyon yo nga para iti dagiti panagkalap yo nga nakahanda dita pag-ingat laan ta siyempre tani sobrang apo ti dati Yuletide season ko dati Lenten nga makongkuna panang celebrity Pasko adu apo dakkel talaga jeran chansayo nga makailako kadagiti kakasta nga produkto nga maala maripod iti kadanuman wenno iti kabaybayan nagati kakabsat tayo nga mangalap yan again natural
Dari kita iba dito magkakwa, oy, mapanag to, gagatang di jayan, di jay kabisado, di jay to, ili nga Santa Cruz, o kakas jay, mapanag to mo di jay ta, manggulpi ang tubutin ni jay. Naamok nga nakasit up amin, da kita, adda iti plano tayo, iti tumunggal may sa da kita. Ado iti alternatives nga bambanag nga iso tinti ramiden. Nukas parang interim of opay ka tinayay. Kasi lagi ko na ako, interim of opay ka nga mula iti mais. Pay kidi nga sang ko padasen, kunam nuad dalaki diti nadadaan dito naka-standby nga nabayag nga dati flock curing barn, wano dati tubig ko flock curing barn, iti lugar yun, at da kanya ka mawanan. Talagang kinanan na kita duba pa nga nagitay kalaban nga anayin na naganda lang nakatakdirin. Namat lesa nangipay kada tinumutubiyang iti pakasaritaan may panggap iti panang suporta tayo mo iti industriya iti tabako. Naragsak, narigat, ken nabandog no maminsan. Ngem masubub umudata kas karag iti datoy na palabas ket imawa bed iti kakabsat tayo nga mga manalo di tabako iti insentibo manipod iti local government. No? Sungutata at dati busbuson da ti desisyon da ket agtultuloy lata iti panagmula da iti tabako. Kasta apo iti dayjay talaga nga napigsa nga determinasyon mo saan kang natin talaga maupupay tuloy-tuloy lata po deta kakasta ket anya ti kapintasan natin datoy iti panang pangayed apo kadag iti asosasyon tayo no dagiti ket accredited why not nga dakalata dayjay nga participar might nga miyembro ka ti deta nga asosasyon kaslati tobacco asosasyon dagiti vegetables farmers vegetables association accredited ba dito may sa tamo tayo dito di barangay tayo nga idadalwan ni naganan ni Costales Daniel Costales iso ti presidente ti deta nga asosasyon. Okay karon ti para ti mao di bansada sugyan na naganto kalpasan pa dagito nga palagi ba. Tirad Pass, Tanawag. Kahit ko ti agyaman kari kiti imay ditoy datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy ket dakkel ti may tulong da kari kiti kailian tayo kan kastamet den ti enteramente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kari kiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa dito Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dito nga mingkat surgical kan dental ti arami denda so lang nga datay gitid ti agas no di kadi agoperar da. With the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents datoy mabalindang na free services medical services nga mabalinda may tulong for our constituents.
with the help of our volunteers, and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health. We have that medical MAIP nga funds na we through DOH, we were informed that we can use those funds for such medical mission. So we coordinated everything, whatever funds that's needed at damang provide. So with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission. And we take the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. Init. Umuulan na naman. Init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Dito'y suyo kat iso dati ti payout ti distribution ti cash assistance nagkapot ti DSWD AX. So that nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay, so aming nga victims si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, adamot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD. Tirad Pass, Tanawag. Nay, datay na po nga ngani tayo, nagsisin naman na, nito dati nga ako ati tangatang. Ngayon madadati ipalagit tayo niya, kabayatan ti countdown tayo ti iya sa dagti Christmas, sino dagiti abang umasa sa daga po niya, entry umas asadag kayumutan, kadagiti ninong kaninang yaw. Kasta po, no, inton madanon, no, totalin to nga, ada kayon ti area of circle nan iti jurisdiction to ni ninang ken ninong yo nabit na kayon to nga makontak. Oy, dahil lang mo ti itapatanawag ti programa tayo ti radyo nga malam nga tri nga ganit ti panagsisinaman niyamsak ba na po dahil gamin ti flow na dahil taray ti programa tayo po ha ket mangibati lat tapo nang nangruna ka dagiti maipaayan tata nga mimisis nga entry at dati problema da kini Mr. Da. Dati man ti sunata para kadakwada. Bilang
Basta laki di responsable ni Mr. Mo ang problema nito nagagat latta ka mangsango ka nagiti trabaho na ayan tadi ko iso ti problema no nagagat no problem laki garot baba na dyan sunata po tin mana nagsisina ti dito yung malam iti Miyerkules sa kanya iti intay to ba na nagtatarip dong palpalobos apa Diyos into no malam no bigat alakat anad ti anad stay safe ti tubong kalmaysa abang counting iti sa dag-apo ti Christmas Day kadwa ka po pamakada manipod iti DZTP Digital TV ni partner Jumari Habab toy nung ti biyang agkong nagyaman na kapo ti anos yun ang tarabay Nick Baruga babay na pa. Tirad Pass, Tanawag.